Galing kay Ate Ana. Ate Ana, yung Kuya Dani. God bless ay hapunan mo, ate. God bless. Hapunan, kain ka. God bless. Bata lalaki. Sakay bigay isa kayo. Doon sa baba. Tataglo. So kayo. Galing po kila Kuya Dani. Salamat. God bless. God bless sa inyo. Okay. God bless. Oh, thank you kay Kuya Dani at Ate Ana. Sabihin mo, te. God bless po. Ana. Oh, sabihin ka. Kanin, adobo, tsaka itlog. Kain po kayo. Galing kay Ate Ana at Kuya Dani. God bless po. Kain kayo. Kain na kayo. Bigay po ni Ate Ana. God bless po. Ate. Ate Ana and Kuya Dani. Wala na, wala na. Wala na. Wala na. Ayan. Galing kay Kuya Dani at Ate Ana. Okay. Hindi po ito ipopost. Ito po ay Apat na, okay na. ito po ay amin lang, hindi ipopost. Salamat. Puna. Apunan. God bless. Galing kay Ate Ana at Kuya Dani. God bless. Hapunan po. Galing kay Ate Ana and Kuya Dani. Po, tay. Apo. Tay, mainit pa yan, hapunan. Tay. Ayun, thank you Kuya Dani and Ate Ana. Kuya Dani, Ate Ana. Apa. Kain na po kayo, mainit pa yan. Apa, bagong luto. Galing po kay Ate. Galing po kay Ate Ana.